Hello ka Ilocanos! Ready na ba kayong mag-Ilocano this? Tatangal daw kat agsyenak manan iti Ilocano words nga maipapan iti garaw, wenno, motion. Kat maritay nga pabayanan, arugyanan tayo. Umuna kakabsat na inbaga tayo nga motion. In Tagalog, kilos or galaw, ti Ilocano na kat garaw. Stand up, tumayo, agtakder. Stretch oneself, kumunat, aginat. Okay? Next, stretch out. Example, hand. Okay? Uminat or mag-inat, addit pa. To lie down, humiga, agidda. To lie on one's back,